Bizden duydukları korku, Başka? kardeşlik töreleri. Uzun kış günlerinde Dodurgalılar kayıları daha ne kadar besler dersin? Kardeşlik dediğin bir yere kadar. Eğer ki kayılar mallarını, sürülerini satamazlarsa ne olur? Birbirlerini yerler. O tüccar ölecek. Yerine Efrasiyab gelecek. İki obanın da sahip olduğu her şeyi alacağım ellerinden. Bakalım Oğuzlar kardeşlik törelerine ne kadar bağlı? Abi Aktolgalı. Gök kubbe çatırdadı. İki kardeşin kavgası ahaliyi perişan eyleyecektir. Lal olaydı dilim. Ellerim kırılaydı. Öfkeme hakim olaydım da bunlar olmayaydı. Abi, iyisin değil mi? İyiyim Tuğtekin, iyiyim. Neden saldırdı bu sana? Şu hale bak. İnsan abine nasıl el kaldırır? Sana mı düştü iki kardeşin tasası Tuğtekin? Sus Selcan. Beni harlayacağına, Alaz'a odunla gidenlere ses etsene. Ya sus kadın! Ertuğrul Ağam, gem tutmaz aygır gibi sadece kendini değil, hepimizi uçuruma sürükleyecek. İşte o zaman anlayacaksınız. Ertuğrul, Toy'un kararına uyacak. Mecburen uyacak hala. Yoksa ben ona biat etmesini belletirim. Beyim. Ertuğrul benim ağamdır. Yaralıdır. Acılıdır. Onun yarası kabuk bağlamaz Gökçe. Beni yanlış anladın beyim. Ertuğrul yaralıdır. O yaralarını kaşıdıkça kaşır. Lakin büyük hata etmektedir. Toy'un kararlarına uymasını bilmelidir. Ben böyle düşünürüm. Uyuyacak mı dersin? Uyması için belki de daha fazla ezilmesi gerekir. Ertuğrul canımdır. Ciğerimdir. Lakin büyük hata etmektedir. Ne olursa olsun haklı olduğunu ve senin yanında olacağımı bilmeli.